Бур ӵукнаен! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Конникова. Тодматске элькун иворъёсын. Шаерамы уждунъя пунэмъёс будыны кутскизы. Али Удмуртия та ласянь Приволжск федерал округын нырысетӥосыз пӧлы пыре. Ужъя катрадлыклэн быдэсъяськемез сярысь вераськон мынӥз Кун Кенешлэн президиумаз. Экономикаын югдур туннэ капчи ӧвӧл, но адямиослэсь эрикрадъёссэс тӥяны сомук уг луы, шуизы президиумлэн ёзчиосыз. Нош предприятиослэн кивалтӥсьёссы ӵемысь шуг-секытысь потон сюрес утчаны аналтӥсько. Уждунъя пунэмъёс люкаса возись предприятиос пӧлын туннэ Глазовысь лэсьтӥськонъя огазеяськон чуз. Отысь югдурез сак чакласа возё элькунлэн кивалтӥсьёсыз но. Та дыре котькуд предприятиын валтӥсь интые потыны кулэ ужась мурт сярысь сюлмаськон, лыдъяло Кун Кенешын. Нош асьсэос адямиос ужзэс воштыны кышканы кулэ ӧвӧл. Туннэ мон верасал, что вань направлениос, кытчы кулэ адямиос, центр занятостиын тодо соосты, соос постоянно ужало со бордысен, предлагать каро асьсэлэсь услугазэс. Вот, допустим, со ик заводъёсын туннэ кулэ адямиос, шуом. Ижкарын но, Воткинскын но, мукетъёсаз но, Сарапулын но кулэ. Пӧсьтолэзьысен шаерамы улӥсьёс гужем толэзьёсы шуныт понна тыриськонъёслэсь мозмытэмын луыны быгатозы. Али шуныт понна дун 12 толэзьлы огмындагес люкаське. Соин валче калыклэн трос юанъёсыз кылдо. Тыриськон радэз воштон пумысен кичӧлтонэн потӥзы федерал катрадлыкез кылдытӥсьёс. Воштӥськонъёс улонэ пыӵазы ке, куарусёнысен шуныт понна тыриськонъёс пумен йылозы. Со сяна, 1-тӥ пӧсьтолэзьысен мукет коммунальной юрттӥськет понна но тарифъёс будозы. Пӧсь но кезьыт ву, шуныт, электротыл, чагыр эстӥськон оглом 4 процентозь дуноялозы. Улон интылэн ӟечлыкезъя дунъёс пӧртэмесьгес луыны быгатозы. Воштӥськытэк кылёз кизертэм газлэн гинэ дуныз. Удмуртия ужтэк кылемъёслэн лыдзы будӥсь улосъёс пӧлы пыриз. Туннэ Россиын 960 сюрслэсь уно ужлы кулэяськисьёс пусъемын. Ужтэк кылемъёс йылӥзы 80 пала улосъёсын. Нош ог дасаз тужгес но трос, соос пӧлын элькунмы но. Элькунысь калыкез уже интыянъя служба ивортэмъя, туннэ шаерамы 8700 адями учётын сылэ. Арлыдзыя ужаны быгатӥсьёс пӧлысь со 1 процентлэсь ятыргес. Соин артэ вераны кулэ, калыкез уже интыянъя службаын сюрсъёсын вакансиос пусъемын. Отысь бадӟым люкетэз Ижкарысь предприятиосын но организациосын. Уж сётӥсьёс тужгес но кулэясько рабочийёслы. Удмуртиын пуэдэн черламъёслэн лыдзы эпидеми гожез 21 процентлы ортчиз. Арня ӵоже эмчиос доры 12 700 пала адями вазиськылӥз. Роспотребнадзорлэн управлениез ивортэмъя, кынмон висёнъёсын черламъёс пӧлысь бадӟым люкетэз 14 аресозь нылпиос. Кылем арня ӵоже 10 сюрс пала пиналъёслы сыӵе диагноз пуктэмын. ОРВИ висёнэн югдур умойтэм шуыса пусъемын Глазов, Дэбес, Эгра, Кез, Пичи Пурга, Сарапул, Якшур-Бӧдья, Яр ёросъёсын, Глазовын, Сарапулын но Можгаын. Гриппен черлан учыр пусъемын ӧвӧл. Укмысэтӥез но 10-тӥез модельной лыдӟиськонниос усьтӥськизы элькунамы арлэн пумаз. Таӵе инлыкен гурт библиотекаосты кылдытонъя элькун конкурсын таяз радэ вормисе потӥзы Алнаш но Кизнер ёросъёс. Лыдӟиськонниосты радъяны федерал бюджетысь 150 сюрс манет котыр коньдонэн юрттэт висъяськиз. Алнаш ёросысь адӟем карымон лыдӟиськонниез дунъяны вуылӥз Анастасия Тутаева. Модельной шуэм со туала тӥрлыкъёсын, выль амалъёсъя, куронъёсъя ужась лыдӟиськонни. Алнаш ёросын туэ таӵе инлык нуллыны кутскиз Туймыйылысь библиотека. Элькун ӵошатсконын вормисе потэмзы понна сётэм коньдонэн ӧнерчиос нырысь ик литератураез узырмытӥзы. 60 арлэсь кема ужась лыдӟиськонни понна таӵе выльдӥськон тужгес но кулэез вылэм. Модельной библиотекалы проектъя ми басьтӥмы 342 книга экземпляр, со ещё со вӧзы басьтӥмы на 25 диск. Выльдэм библиотека шумпоттытэ дышетӥсьёсты. Уго туала стандартъёсъя школаын пӧртэм ивортодметъёсты уже кутоно луэ. Нош гуртын луонлыкъёс ӵемысь уг тырмо. Нылпиос туж книга лыдӟиськыны, лыдӟон мылзы уг поты ни, табере котькудзылэн доразы компьютер бере, компьютер дорынгес пукыны туртто. А доразы книга но туж уг окто анай-атайёс малы ке но, хотя туж вераськомы, а татын выль книгос бере, наверно, сюлэмзы кыскоз, весь потэмзы потоз, туж чебересь. Мыным туж зол кельшиз та библиотека, мыным нырысетӥ учки книгаос вылэ. Мон уг яратӥськы компьютерен шудыны, мон туж зол яратӥсько книга лыдӟыны. Висъям коньдонэн библиотекалэн юртъерез но воштӥськиз. Выльдэмын выж, пуктэмын пластик укноос, басьтэмын ӝӧк пуконъёс. Тани таиз та комната лэсьтэмын кладовкаысь, тоже продолжение библиотеки, вторая комната. Висъетэз радъянэ Туймыйыл песянайёс мылокыдо пыриськизы. Лыдӟиськонни кык поллы вӧлмытгес луиз. Асьме киынымы, асьмеос краска но басьтӥм пичи-пичи. Озьы юрттӥським соослы чылкыт но чебер карыны библиотекаез. Азьло сыӵе ми сояз ветлӥськом вал, пукиськом но, пиналъёс лыкто, милемлы пукыны инты ӧвӧл. Али татчы тани лыктӥськом но, ми арнялы кык поллы ветлӥськом ук татчы. Али шаерамы 10 модельной лыдӟиськонни. Азьланяз соос котькуд ёросын усьтӥськыны кулэ. Анастасия Тутаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижкарысь шор площадьын Выль ар ярмарка ужаны кутскоз. Павильон ӧсъёссэ усьтоз ини нуназе, нош ӝытазе вузкарон ярмаркалы сӥзем концерт но фейерверк луозы. Ярмаркае Россиысь но бускель кунъёсысь 90-лэсь уно компаниос пыриськозы. Ижкарысь шор площадьын берло дыре трос пӧртэм вузкарон выставкаос радъяськылӥзы. Таиз ужрад но паймытоз узырлыкеныз но аспӧртэмлыкеныз. Татын котькыӵе арлыдъем адями аслыз мылкыдызъя ваньбур шедьтыны быгатоз. Сиён-юонъёсысен кутскыса Выль ар кузьымъёс, дӥськутъёс дорозь. Ярмарка ужалоз вить нунал. Со радын презентациос, мастер-классъёс, нош нылпиос понна шудонъёс но конкурсъёс ортчылозы. Нош котырын Выль арлэн мылкыдыз шӧдӥське ини. Ижкарысь шор площадьын Выль ар городок лэсьтэмын. Вузкаронниос, ужъюртъёс бордын ворекъясь тылъёс ӝуатскизы. Тодады вайтомы, Ижкар администрация арлы быдэ конкурс радъялля. Отчы пыриськыны мылкыд карись предприятиослэсь но организациослэсь вазиськонъёссэс куто 25-тӥ толсурозь. Азьвыл аръёсы ортчем конкурсъёсъя вераны луэ: Выль ар вожвылъяськон радъяськем улсын Ижкар син азьын воштӥське. Урамъёс шӧдскымон чебергес луо, вузкаронниос, ужъюртъёс но мукет учреждениос праздник тылъёсын ворекъяны кутско. Ульчаосын йӧ-городокъёс, скульптураос кылдыло. Конкурсэ пыриськисьёслэсь ужъёссэс котьку сямен куинь номинациосъя дунъялозы. Висись нылпиослы Выль ар кузьым. «Рождественский подарок детям» акци улсын туннэ Тол Бабай но Лымыныл элькун эмъяськонниын кыллись пиналъёс доры вуылозы. Матэктӥсь Выль арен ӟечкылалозы, кузьымъёс сётозы. Ӵуказе Тол Бабаез но Лымынылэз пумиталозы туберкулёзэн нюръяськонъя эмъяськонниын. 28-тӥ толсуре Пичи Пурга ёросысь Юйский санаториын. «Рождественский подарок детям» акци туэ витетӥзэ радъяське. Висисеменызы сэрен Выль арез эмъяськонниын пумитась нылпиослы юрттон вылысь сое радъям мерлык, семья но демографи политикая министерство волонтёръёсын, Ижкарысь вылӥ дышетсконниосысь студентъёсын ӵош. Ужрад улсын 3-ысен 15 аресозь пиналъёслы кузьымъёс люкало. Кузьымлы кутӥсько суредаськон арбериос, ӝӧк выл шудонъёс, пазлъёс, книгаос. Нош Выль ар праздникъёс азьын Тол Бабай но Лымыныл кузьымъёсты пиналъёс доры вутто. Удмуртилэн шоркараз толон биатлонъя «Ижевская винтовка» ӵошатсконъёс усьтӥськизы. 28-тӥ толсурозь Демидов нимо огъетын кунысьтымы тужгес кужмоосыз биатлонистъёс вожвылъяськозы. Ӵошатсконъёс туннэ эстафета бордысен кутскизы. Нырысь нюръяськизы воргоронъёс, бӧрысь старт сётӥзы нылкышноослы. Ваньмыз ӧвӧлэз Удмуртие 15-лэсь ятыр командаос вуэмын. Егит биатлонистъёсын ӵош вожвылъясько нимо-дано спортсменъёс но. Тюмень улослэн командаяз понна нырысетӥ этапаз бызиз улосчимы, спортъя дано мастер Иван Черезов. Секытэн ке но, этапсэ нырысетӥосыз пӧлын сётыны быгатӥз. Сегодня в день, в такой день, очень много решают скольжение лыж. В большей степени, конечно, скольжение тяжёлое само по себе, но вот если лыжи идут замечательно, то имеешь большое преимущество. «Ижевская винтовка» ӵошатсконъёс улсын биатлонъя Россилэн чемпионатэз но кубокез понна вожвылъяськонъёс мыно. Ӵапак соослэн йылпумъянъёссыя но спортсменъёс дуннелэн кубокезлэн этапъёсаз шедьыны быгатозы. Санкт-Петербург улос понна бызьылӥсь Михаил Бибиковлы ортчись сезон секытэн сётӥське. Тренироваться карисько тоже, конечно, 10 нунал, 11 нунал куас вуыны сылӥсько. А дасьлыкед кыӵе, ляб? Первая команда Дмитрий Иванов, за вторую команду Ханты-Мансийска Денис Николаев. Кык толэзь мында куас вуыны сылэ ни, мон али султӥ ай куас вуыны. Командадлэн кыӵе, огъя команда? Первый команда милям, кызьы, вормон понна можешь жугиськыны. А милямез кыкетӥ команда лябгес. Чапак «Ижевская винтовка» ӵошатсконъёслы шуыса но огъетын выльдон-тупатъян ужъёс быдэстэмын. Спортсменъёслы вакс кабинаос лэсьтэмын. Туннэ нуналлэн йылпумъянъёсызъя эстафетаез вормизы Ханты-Манси округлэн кыкетӥ командаез, со бӧрсьын нырысетӥ Ханты-Манси команда но куинетӥ интыын Тюмень улосысь спортсменъёс. Удмуртиысь биатлонистъёс тямысэтӥ интыын, нылъёсмы куатетӥ интыын. Валентина Русаева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Нуналды пайдаё мед ортчоз. Ӟеч луэ.